Þér komu vestan að Valandi og fundu háginn og rúfu þegar. Og að liðnum 6 dagum komu þér glunga að háginn. Sá þér að þar santa stúli dólgur mikil, blar og dýr, álur gulli klanr, svart leiftraði af. Rúndi hann njög og blís að eldi. Hrómundar spyr hver nú vil ganga í háginn. Og sann skulle kjúsa sér 3 grippi. Vali hvað, engi mundi vilja gefa líf sín við því. Eru hér nú 6 manna og mun trón þitt ólum dáða venda. Hrómundar mælti, vogat mundi kari hafa þitt ef lífs væri. Og hvað maklíkt, þótt sér væri nýðr slimt í vesti, þótt bindra segjað fast við anda aðra. Fór svað Hrómundar nýðri festinni. Var þetta núndu, og ger hann kom nýðr, bar hann saman vei mikið og bat í festarenda. Thráinn hafði verið að 4 dagum konungr yfir Valandi og vann ond með Galdrum, gerði margt ílnd af sér, og það hann var svað gamal, að hann kunni ekki að stríða lengr, leit hann setja sig lífanda í háginn. Og mikið fei með sér. Nú sér Hrómundar hvar sverðið hann gerumbja eini súlu. Hann kýtir því ofan, gyrðist með og gengur fram að stólnum og maldi. Mér mun vera malur háhindum, fyrst engi hamlar, eða hvernig vegnar þér, þú herna inn gamli. Sástu ekki að þeg bar saman vei þín, en þú hóktir kjur, 100 leiðr, eða hvan var þér í áhum, þú horfðir að þig tók sverðið og meinið og fjálða þín annar að gripa. Thráinn hvað sér einskis verð þugja, ef hann leiti sig kjur að sitja að stóli sínum. Eð kunna aðra 4 að berjast, það orði nógu rangr, ef þú eins skalt renna mig á því, og vil ekki synja þér gripanna. Máttu sjá við mér dáðum. Það meldi Hrómundar. Ríkaðu þeirra 4, rakra og bláðra, og taktu sverðið aftur af mér, ef þú þurrir. Drákra meldi. Það engi fremd að bera sverða mig vapnalásan. Heldur vil ekki reyna aflöfið þig og glímu. Hrómundar kastar það sverðinu og drefst í afli sínu. Thráinn sagði þetta og leiðusti ofan getil sín hafði uppi. Hann var það ekki frjúnlíng, blesta að eldi, hann var búinn að eita úr gallinum. Funni mikil var í mili fóta honum, en getilinn fúlr í búki. Hann var í stanki gulfáðum. Baðar hindra hans voru brenglaðar og byggðust negla fyrir góma. Hrómundar mældi. Skrýttu af stóli, skankra argra, svíftra álu fei. Það sagði drákra, nú mun málveir að fara af þjúndr, fyrstu frýjar mér hugar. Dagra líður en kveldar, og gerðist það mjörgt í háhinnum. Hann geng það til glímu við Hrómund, en gaf staði nýðr kalli sínum. Nefndi það Hrómundar afls, og svan gengust þeir hardand, að grjónd og steinar gengu Það að drágrina annat gni og meldi. Þú stjankar mér, og víst þú hrástra maður. Hrómundar sagði, statu stúðningslást af 4 aftur. Minklu þú línari en manni Karl sagði. Það tók Thráinn að trjúlast, og fylgdist hágrinn með illan dán. Seti hann það klær sínar að hnakka Hrómundi og sleit húld af beinum að lindar ofan og meldi. Kvarta ekki þótt granni lengrin og sarni grópar þín, þegar nú skal einhver rífa þig kvikan í sundr. Ekki veiteng, sagði Hrómundar, hvaðan súdan kantegjun komið í hág þinna. Drágrinn meldi. Þú munt fjöndur vera af gunnlaðu. Færi þínir língar.
Ilt mun vera, sagði Hrómundr, að þú klórir mig lengi. Glimdu þér hard og lengi, svann án skalf þar nærri var, þar til síðir að Hrómundr fylgdi hann að fundarbragði. Það var orðið mjög dýmd. Það meldi drágra. Nú vannstu mig með ráðum og tókst sverð mínd. Það skipti með okkur leikum. Lengi hef ég lifað í hági mínum og lafað af fe, en ekki gund að trúi grippum sínum, þótt góðir þjungi of mjög, og andri hef ég ætlað að þú, mistir þein, mitt góða sverð, munir verða mér til meins. Varð Hrómundr það lás og náði sverðinu og meldi. Herr mér nú hvað marga menn í húngangu þú vannst með mistildeini. 104 og 20 hvað drágrinn og fengið andri skeinu. Semingr konungr var í Svíþjóð og eik rjundum okkar íþróttir og hugði hann eik mundi seint unnin verða. Lengi hefur þú, sagði Hrómundr, verið mannum til meins og mundat happaverk að lata þig sem fyrstu deyja. Hjóhann sva hófudund af dráknum og brendi hann allan að bali, þór sva or háhinum. Spurðu menn það hvernig Thráinn og hann hefðu skilind. Hann kvað það hafa gengið í kjör, því að ekki hjó af honum hófudind. Egnadis Hrómundr það frí að gripi hann sundi í háhin, Hring, menn og mistildein. Allir fengu þér og fjar. Sikluti Úlafr konungr sva þaðan og norðra til síns ríkis, sentist síðan að landi sínu kýrt.